Haino hai lamsoko chini North East Tripura channel o ang tongo norok logi Jami Debbarma. Norokno chwng kok rimani tongo. Salbrumbo chini wng tong jorani koklam pandao tamni hwnkhe norokno chwng salbrumno thwngkwrwng bodol, yakheba rwchapkwrwng bodol, yakheba sumui supkwrwng, yakheba bwrwi sukburani nangkukmani o Tripura hasteo wng tong jorani koklam panda chwng norokni thani o twi phai tongo salbrum brumno North East Tripura o kha bai khuk bai. Nwngno khulumkha North East Tripura no. Wng tong jorani koklam panda pholoknani swkang phaidi chini puila bini je a rwchapmung no chwng kisisa mane norokno henderi bini khuktwi no khanlai. Bwrwi suk bura rupjak, cherai rori katok khajak, yakung hadwlwi nangjak, yago bo maidu duljak. Sima sa gwnang ya, sima sa gwnang logi rwktharjak, masing siyari lobjak. Awang sok kwrang sokjak, swtwi mo sedeng dengjak. Nogo naruwai kajak, mulai chakhwi songjak. Thampui kwkhwrang berengjak, masing siyari lobjak. Ade iko ati cha. Belai, belai no hambai.